del 2007, conector de la válvula de presión del combustible. Los cables se pelan así con el tiempo. Ve ahí cómo está. La válvula está aquí, sin necesidad de quitar el manifold. La quité, ahora le voy a quitar los pines, se le quita esta cosita blanca que va aquí ahí en el medio. Se sacan los pines y se hace el mismo trabajo que le hice al throttle body. También me pasó lo mismo con el throttle body y tuve que hacerle esto. Tuve que ponerle los heat shrink para que no me diera problema, porque no cambiaba de velocidad y la computadora se volvía loca. Vamos a ver qué pasa.